Ih hnoi Janx nyei 7 hlaax 16, 2026. Yie gorngv diuh buo muoz hungh dorn longc buo muoz hungh sieqv nyei gouv. Mbuo mienh muoz lomh nzoih mangc zipv jienv muangx oc. Loz-hnoi naaic maaih norm deic-bung. Norm deic-bung naaic se hungh diex gunv njiec maaih mienh maanh baeqc fingx yaac duqv njien-youh baengh orn nyei. Deic-bung yaac baengh dingc nyei, mv maaih mborqv jaax, mv maaih zungh douz. Norm deic-bung naaic se hungh diex yungz duqv buo dauh hungh dorn. M'hiaangx naaic se m'deix buo dauh hungh dorn naaic yaac m'daaih lamh deix fin-lomh fin-lomh nyei hnangv. Leih yaac mv leih doic go camv hiaang-jiv naaic. Dorn-hlo wuov dauh duqv 22 hiaangx. Dorn-da'naix wuov dauh duqv 20 hiaangx. Dorn-la'saan wuov dauh se duqv 18 hiaangx. Ong-gauh wuov dauh jauv ong-naix wuov dauh wuov, ziangh daaih se yaac guai nyei, haaix nyungc zuqc yaac hiuv duqv nyei. Gorngv waac yaac se maaih cong-mengh haic nyei. Mv baac aeqv, dorn-la'saan wuov dauh wuov, gorngv waac yaac haaix nyungc ninh nyei hnyouv yaac zingx, haaix nyungc zien ninh yaac gorngv zien, jaav ninh gengh gorngv jaav hnangv. Ninh yaac mv huon gorngv haaix nyungc pien wuov ndau. O, naaic i buo muoz se hlo deix i muoz naaic haaix zanc la'buo yaac jauv doic. Hlo deix i muoz se nqemh ninh nyei youz la'saan dauh naaic se bortv haic hngongx haic nyei nor. Gorngv haaix nyungc se yaac mv maaih cong-mengh. Gorngv haaix nyungc se yaac daaih zien gorngv zien, jaav gorngv jaav hnangv. Hlo deix i muoz naaic la'buo heuc la'buo nyei dorn-youh la'saan dauh naaic zoux dorn-hngongx nor. Maaih hnoi naaic se ninh mbuo i muoz hlo la'buo gorngv oix mingh saau nziaauc. O, mingh youh mangc deic-bung. Ninh mbuo tov la'buo nyei hungh diex, la'buo nyei gorx naaic, hungh gorx hungh diex naaic, bun la'buo i muoz hlo mingh saau nziaauc, mingh youh deic-bung nor maah. Tov se hungh diex yaac gengh tongx ix bun ninh mbuo mingh nyei. Maaih dauh dorn-la'saan dauh naaic ninh hiuv duqv ninh nyei i dauh gorx yaac duqv mingh saau deic-bung nziaauc. Ninh yaac m'daaih gan jienv nqa'haav mingh, mingh taux mingh tov hungh diex bun ninh gan jienv ninh nyei i dauh gorx wuov mingh saau deic-bung nziaauc nor. Hungh diex haiz gorngv se ninh nyei dorn-la'saan dauh naaic oix gan ninh nyei i dauh dorn-hlo wuov mingh saau nziaauc nor, ninh hnamv hnamv nor, ninh zuqc yaac m'daaih i muoz buo muoz dorn hnangv. La'buo oix mingh nziaauc nor se cingx ninh mbuo gan jienv doic mingh nor. Hnangv naaic se ninh yaac aengx tongx ix bun ninh nyei dorn-la'saan dauh gan ninh nyei wuov deix i muoz dorn-hlo wuov mingh aqv. Mv baac deix i muoz dorn-hlo naaic yaac mv gaengh hiuv. La'buo gan jienv jauv cuotv ndau gaengh ka'lau naaic saau. La'buo mbenc ov, mbenc la'buo nyei lui-houx, mbenc haaix nyungc jaa-dorngx oix zuqc dorh cuotv jauv longc wuom la'haaix wuov ndau nyei hnaangx la'haaix naaic, oix zuqc mbenc jienv cuotv jauv mingh nyanc, mbenc jienv zinh hoiv mingh go nyei saau. Deix se mbenc mv nzoih nor, deix yaac cuotv jauv go yaac mv lamh lorz haaix ndau nor. I muoz hlo se daaih ndau bieqc bieqc cuotv cuotv nyei ndau ka'lau la'haaix, ndau biauv gu'nyuoz la'haaix, jiex mingh jiex daaih mbenc la'buo nyei. O, dorn-la'saan dauh se yaac mingh taux fatv nyei gorngv mbuox la'buo i muoz hlo, Gorx gauv aac, gorx naaiv aac, mbuo mingh saau nziaauc deic-bung nor se bun yie gan mbuo mingh mbaac nor. Ninh mbuo nyei deix i muoz hlo naaic gorngv wuov, O, youz saan aah, meih naaic gengh se hnyouv hngongx hnyouv bortv haic nyei. Meih yiem biauv duqv, meih mv dungx mingh. Yie mbuo mingh sau nziaauc go haic nyei. Meih gan jienv mingh aeqv, meih yaac mv hiuv haaix nyungc lorqc. Meih mv faanh mingh aqv. Aa dangh se mbuo nyei aa gorx la'buo yaac mv bun mingh mv bei. Hungh diex yaac mv tongx ih bun meih mingh mv bei. Yie mbuo ih muoz hlo nor, yie mbuo yaac m'daaih tov nyei aqv. Tov hungh diex bun yie mbuo mingh nyei aqv. Dorn naaiv Saan daaih cingx daaih gorngv, Ov, gorx mbuo mv dungx nzauh heix. Yie haiz gorngv gorx mbuo ih muoz mingh sau deic-bung nziaauc. Yie hiuv daaih hnangv naaic, yie se yaac oix mingh nyei. Yie yaac m'daaih gan jienv nqaang mingh tov hungh diex yaac zungv m'daaih tongx ih bun yie gan jienv gorx mbuo mingh aqv. Gorx hlo gorx naaic, mv dungx nqemh. Dorh jienv yie mingh sau nziaauc deix oc, yie gengh oix mingh nyei nor. Ninh gorx hlo mbuo i muoz ndongc haaix mv oix bun ninh mingh mv baac aeqv, ov, ninh gengh se maaih hnyouv njiec hnyouv tov nyei. Tov gau la'buo nyei dauh m'gauh jauv naaic dauh yaac m'daaih tongx ih bun dauh Saan dauh gan jienv la'buo mingh. Gorngv gau la'buo i muoz hlo cingx daaih gorngv nyungc se, oix mingh se mingh aqv. Mangc gaax meih nyei lui-houx zorng jaax haaix nyungc se mingh zorng mbetc jienv. Mbetc camv nyungc deix ov, mbuo cuotv jauv go se oix zuqc dorh camv nyei, zorqv daaih mbuo jaa jienv mbuo nyei maaz, gan jienv jauv mingh cingx daaih hnangv nor. Ov, i buo muoz mbetc mbetc se mbetc duqv camv nyungc nyei maah. Lui-houx naaic nyanc hopv nyei ga'naaiv la'buo yaac m'daaih mbetc nzoih nzengc aqv. Mbetc nzoih m'buoqv ga'naaiv se yaac cuotv naaiv ndau maaih laanh wuov mingh, ken maaz daaih gih jienv gan jauv mingh ov. Cuotv naaic maaih laanh mingh se i buo muoz, yietc laanh yietc dauh maaz, ken daaih zorqv la'buo nyei naaic buoqv, mbetc daaih m'buoqv ga'naaiv naaic zorqv daaih jaa jaa jienv maaih daaih daanx. Jaa jienv naaic maaih dorx tor jienv, bun maaz tor jienv. Se yaac mv camv cung lorqc, la'buo yaac m'daaih aengx faaux mingh gih jienv maaz yaac gan jienv jauv mingh duqv nyei. I buo muoz se gih jienv maaz sau jienv mingh loh. Gan jienv jauv naaic daaih mingh sau la'buo nyei deic-bung. Mingh gau naaic gengh go haic nyei. Cuotv jauv go cuotv jauv ndaauv naaic la'buo yaac mingh taux haaix ndau huaangx la'buo yaac mingh lorz miev bun maaz nyanc liuz, la'buo cingx daaih lorz dorngx bueix. Taux haaix ndau naaic lungh aanx fai lungh huaangx lungh donx hnyouv sie naaic, ninh mbuo yaac m'daaih mingh gan mienh lorz hnaangx nyanc, lorz dorngx zouv lai hnaangx nyanc lo haaix. Maaih nzutc baav taux mienh nyei biauv wuov, la'buo yaac m'daaih bieqc mingh gan mienh tov nyanc tov dorngx bueix. La'buo gorngv se la'buo yaac i buo muoz mingh sau deic-bung lorqc, mingh zoux siec eix lorqc mv baac aeqv, mingh go daaih, ninh mbuo nzuonx mv gaengh taux biauv, la'buo mangc gaax tov mienh muoz bun hnaangx la'buo nyanc, bun dorngx la'buo bueix nor. Naaic se mingh deic-bung go deic-bung jangv. Ninh mbuo zoux hungh dorn naaic se mienh maanh baeqc fingx naaiv maaih deix yaac hnamv ninh mbuo, maaih deix yaac korv-lienh ninh mbuo. Mv baac aeqv, deic-bung jangv daaih zuqc aengx maaih mienh nzorng la'buo. Ov, maaih mienh se oix zoux doqc zoux cunh ninh mbuo mv baac aeqv, mv hiuv duqv hnangv. Hnangv naaic se la'buo nyei hungh diex hungh maac naaic m'daaih jaa jienv waac la'buo nyei hungh dorn nyei. Mbuo mingh sau youh deic-bung jangv deic-bung go, mienh longx yaac maaih, mienh ciouv yaac maaih. Mbuo se oix zuqc bingx jienv mbuo nyei buonv-sin, bingx jienv mbuo nyei mbuox haaix nyungc ov. Mv dungx gorngv mbuox mienh, mbuo se hungh dorn nor mbaac. Oix zuqc gorngv nduov mienh mbuo naaic se mingh maaiz maaic zoux saeng-eix nyei mienh hnangv, mbuo daaih ndau wuov mienh maanh hnangv. Mbuo cin-maanc dungx gorngv mbuox mienh, oix zuqc bingx longx bingx jienv nyei. Gorngv cuotv nor, a'hitv dangh naaic se mienh hnamv mienh oix wuov deix wuov, mienh yaac nor deix daaih gapv zunv mangc mbuo daaih camv haic yaac mv benx, mv baac a'dangh mienh doqc mienh cunv wuov deix wuov, mienh nzorng mbuo wuov deix wuov, mienh hiuv duqv se mienh yaac daaih zoux doqc zoux cunv mbuo. Maaih deix mienh yaac haaix daaih zorqv mbuo nyei maengc oc nor. Gorngv hnangv naaic se mbuox ziangx la'buo i buo dauh hungh dorn. I buo muoz se cuotv jauv naaic la'buo yaac muangx longx jangx longx domh mienh jaa nyei waac nyei. La'buo mv gaamv gorngv mbuox mienh la'buo se hungh dorn oc, daaih bingx la'haaix nyei jienh. Baac se taux naaic deic-bung jangv, mienh longx nor mienh yaac bun dorngx bueix bun hnaangx nyanc. Maaih deix nor se yaac la'buo daaih cuotv zinh cuotv nyaanh daaih, gan mienh maaiz dorngx bueix, gan mienh maaiz hnaangx nyanc daaih nor deix zoux. Mingh sau gau go haic oc, jiex liuz ziex norm laangz, jiex liuz ziex norm gemh. Ninh mbuo mingh gau taux wuov ndiev ndaamv-jauv naaic maaih norm mba'zorng. Norm mba'zorng naaic gengh se youc ndaauv youc hlo youc jangv aqv. O, la'buo taux nor dorngx naaic, mangc ndau jauv-hlen, buatc maaih bungh nziouv douc douc wuov mingh zoux gong. Ndaam jienv gaeng la'haic daaih douc douc nyei gan jienv naaic jauv mingh, gan jienv naaic nziouv jauv mingh baeng jienv douc. Ndongc haaix nyei camv ndongc haaix nyei dongh heuv dangh deix nziouv naaic. O, la'buo nyei dauh ong-gauv jauv ong-naaic naaic se mangc buatc deix nziouv naaic camv haic. La'buo i muoz hlo naaic se gorngv, Wuov maaih bungh nziouv mv ndau camv haic naaic. Naaic nyungc se gengh buatc ninh mbuo mingh zoux duqv gong nauc nyitc haic. Naaic se mingh mangc gaax, longc la'buo nyei biaav cim norm nziouv kuotv. Mangc gaax bungh nziouv naaic se ninh nyei jaux camv mv camv. Nziouv naaic se mbuo cim ninh nyei bungh waaic mingh wuov, la'buo gaeng jienv jaux biaux se faatv faatv nyei, kuh mangc haic nyei oc nor. I muoz hlo naaic se mingh zorqv biaav daaih, oix mingh cim bungh nziouv nyei nziouv bungh waaic aqv. Dauh dorn la'saan dauh naaic se tiux mingh dangh jienv mv bun ninh nyei i dauh gorx mingh zoux cunv bungh nziouv. O, gorx mbuo cin-maanc mv dungx daaih zoux cunv. Naaic korv-lienh haic aqv. Mbuo witv ninh nyei nziouv bungh waaic mingh nor se daaih hnangv mbuo nyei biauv nor, hnangv ndau mbaang loqc guatv mbuo nyei biauv waaic mingh wuov, mbuo yaac m'daaih doh naanc nyei. Mbuo mv dungx zoux hnangv naaic oc. Korv-lienh naaic mbuo haic, yie mv bun gorx mbuo zoux hnangv naaic. Ninh gorx mbuo gorngv, Aa, youz maaih naaic mv dungx daaih baav yie mbuo maah. Nziouv hnangv gengh se mienh fai se laeh. Yie mbuo mingh witv daaih mangc gaax, se gengh se kuh mangc haic nyei maah. Meih mv zoux mv baac meih mv witv mv baac meih simv go deix bun yie mbuo i muoz hlo yie mbuo ganh witv, yie mbuo ganh mangc, yie mbuo ganh zoux hnangv, mv paanv taux meih. Meih mv dungx daaih torngv yie mbuo nyei dorngx, torngv yie mbuo nyei jauv nor. Dorn la'saan dauh se yaac m'daaih nangh daic, mingh dangh jienv ninh nyei i dauh gorx, ndongc haaix mv bun mingh zoux cunv bungx nziouv. O, dangh nyei dangh, tor nyei tor. Gorngv gau ninh nyei gorx mbuo i muoz hlo naaic, heuc mau se yaac m'daaih guangc nqoi mingh. Nqemh ninh youz naaic gengh se bortv haic nyei. Nziouv hnangv za'gengh oix mingh korv-lienh aqv. Mv baac se laanh lih aqv. Mv faanh zoux aqv. Ninh youz ndongc haaix mv bun ninh mbuo zoux, ninh mbuo zungv mv zoux. Hnangv naaic se yaac m'daaih aengx gan jauv mingh loh. Yaac m'daaih aengx sau jienv gan naaic jauv mingh. Mv nzunc naaiv ninh mbuo hungx jienv wuov jiex gemh wuov bung mingh oc. Mingh gau se gengh haiz go haic aqv. Yaac mingh gau taux naaic maaih laangz mienh, ninh mbuo yaac huaangx aqv. Ninh mbuo bieqc laangz mienh naaic mingh bueix, tov dorngx bueix tov hnaangx nyanc. Bueix naaic lungh muonz, yietc muonz lungh njang, nqa'haav hnoi la'buo yaac m'daaih aengx cuotv jauv mingh aqv. Daaih nor deix hungx jienv wuov jiex hlang wuov bung mingh, gan jienv naaic laangz mingh ov, mingh gau nzengc laangz, leih biauv go haic aqv loh. Mangc haaix bung faam bung feix louc m'daaih mv buatc haaix ndau maaih mienh yiem, mv buatc maaih biauv aqv. Gunv mingh zoux gau se daaih gunv nzengc jauv. Mingh gau se yaac m'daaih mv buatc jauv haaix ndau aqv, daaih gan jienv naaic lomc mingh. Ninh mbuo mingh taux jiex ndaamv-gemh naaic, mangc gu'nguaaic ndiangx-duiv yaac buatc maaih bung mueiz ndiux jienv naaic gu'nguaaic ndiangx-duiv. Wuov ndau wuov domh mueiz wuov, buatc naaic mueiz-pengx se yaac hlo nyei, mueiz-dorngh camv nyei. M'bung mueiz naaic gengh se yaac m'daaih hiaangx haic nyei. M'deix i dauh gorx hlo naaic ninh mbuo caangh laangh daaih, Ov, naaiv se mingh gau go haic, cuotv jauv ndaauv daaih, haiz hnyouv sie sie nor. La'buo caangh laangh daaih la'buo oix mingh buov douz congx naaic bung mueiz biaux mingh. Ninh mbuo zorqv mueiz-dorngh nyanc nor. M'dauh dorn la'saan ninh yaac haiz ninh gorx mbuo gorngv hnangv naaic aeqv, ninh yaac aengx mingh baav loh. Ndongc haaix se mv bun ninh gorx mbuo zoux cunh bung mueiz korv-lienh haic nyei. O, ninh gorx hlo mbuo, gorngv meih daaih youh borqv naaic, meih mv dungx baav yie mbuo aqv. Meih baav yie mbuo nor se a'hitv dangh naaiv yie mbuo yaac hnyouv sie daaih, mv maaih haaix nyungc nyanc naaiv. Mangc gaax zorqv duqv mueiz nyei dorngh daaih nyanc nor mbuo jaiv duqv nqaatv mbuo yaac m'daaih mv hnyouv sie, mbuo nyanc duqv biouv, nyanc duqv zungx, mbuo cingx daaih maaih qaqv cuotv jauv hnangv. A'hitv deix yangh jauv go cuotv jauv ndaauv, mbuo hnyouv sie daaih mbuo mingh mv duqv ov nor. M'dauh dorn la'saan se ndongc haaix baav ov. Ninh gorngv naaic se mbuo buov douz congx mueiz nor, mueiz yaac mun, mueiz yaac kouv, mueiz biaux naaic se korv-lienh mueiz haic. A'hitv dangh congx zuqc mueiz-dorn yaac waaic nzengc aqv. Mueiz-hlo biaux mingh mueiz-dorn waaic nzengc aqv. Wuov norm ziangh hoc wuov, mbuo haiz korv-lienh haic nyei. Hnangv mbuo mienh maanh baeqc fingx nor hnangv, diex maac ndortv naanc guangc jienv gu'nguaaz dorn, gu'nguaaz sieqv, gu'nguaaz lunx wuov ndau wuov se maaih doh naanc haic nyei, korv-lienh haic. Ndongc haaix nyei dangv dangv tor tor mv bun ninh gorx mbuo mingh buov m'bung mueiz. Ninh gorx mbuo yaac noic mv duqv se daaih guangc nqoi mingh aqv, daaih cuotv jauv mingh aqv loh. Mv nzunc siangx yiem naaic gemh se gengh mv maaih mienh aqv. Mv lamh tov nyanc, mv lamh tov dorngx bueix. Ninh mbuo nor deix mingh sau jienv naaic gemh dauh jangv haic. Taux ndau hnyouv sie nor se buangh zuqc maaih biouv, ninh mbuo yaac gaeqv biouv nyanc hnangv. Taux haaix ndau huangx naaic, maaih wuov ndau wuov mbaengx-ngaamh mbaengx-kuotv wuov, ninh mbuo yaac mingh bueix wuov. Maaih nzutc baav ninh mbuo se mingh bueix wuov ndau ndiangx-gorn. Naaic gemh hungh gemh maeng ndiev naaic se ndiangx hlo haic. Ndiangx-gorn se gengh hlo haic, maaih deix se lomh wuov ziex norm tongv hlo. Taux naaic ninh mbuo mingh jangv nqaatv se mingh mangc gaax muangx haaix ndau ndoqv horngz maaih wuom, maaih suang maaih ndoqv, ninh mbuo cingx daaih mingh lorz wuom hopv. Taux haaix ndau mbaengx wuov maaih mbaengx-ndiepv wuom naaic, ninh mbuo daaih mingh zaeng hopv hnangv. Norqc nauz gaengh gueiv yaac maaih camv, haaix nyungc zungv duqv buatc nzoih nzengc aqv. Kungx zengc njiec jiepv jauv nda'maauh mv duqv buatc. Hieh dungz se zoux zunh yaac nor hlo. Haaix ndau ndau yaac m'daaih zuqc naaic hieh dungz giuc siqv nzengc ov. Giuc naaic mbaeqc nyanc, auv naaic mbaeqc nyanc. Zoux siang haic nyei mv baac aeqv, naaic hieh dungz zungv yaac guaix haic nyei. La'buo zungv mingh zungv mv haih noic duqv buatc, zungv noic mv duqv buangh. Maaih jung yungh buoqv naaic se Maaih nzutc baav la'buo yaac daaih yiem go mangc mingh, yiem mv ngaatc mv bung mangc jiex wuov ngaatc naaiv bung ziqc mbaiv wuov. Yaac daaih nzutc baav yaac buatc maaih jung maaih yungh yiem wuov ngaatc nzaaux nyanc miev lo haaix zoux nyei. Wuov haiz mbing nyei mbing heuc aav lamh aav lamh da'huaang naaic aqv. Lungh ndorm nziouv se daaih haiz mbing, haaix ndau yaac daaih heuc mbiouh buangh nzengc aqv. Bieqc taux norm gemh naaic se gengh yaac jangv haic nyei. Naaic la'buo yaac dorh jienv hueiv nyei lorqc mv baac mv maaih camv. Mingh gau jauv go jauv ndaauv daaih. O, la'buo haiz bieqc naaic gemh jangv haic, la'buo se mv gamh zouv hnaangx nyanc. Zorqv naaic hueiv daaih zouv zuoqv nyanc hnangv. Dongh donx daaih zouv zuoqv daaih zouv zuoqc torng daaih hopv, zuoqv zouv zuoqc torng daaih nyanc. Gaeqv gemh nyei hieh lai daaih zouv nyanc, maaih jou yaac gaeqv jou, maaih haaix nyungc biouv gaeqv haaix nyungc biouv daaih nor deix nyanc. Sau jienv mingh gau go nyei, mingh gau duqv ndaamv-hlaax nyieqc, cingx daaih cuotv duqv nor gemh daaih. Mv nzunc naaiv se la'buo yaac aengx hungx jienv wuov ndiev naamh bung wuov bung mingh loh. Ndaangc wuov se kungx nor deix hungx jienv wuov jiex hlang nyei faaux maengx nor deix mingh hnangv. Mv nzunc siangx naaiv la'buo yaac hungx jienv njiec maengx loh. Haaix ndau aiv la'buo mingh haaix ndau, haaix ndau aiv la'buo mingh haaix ndau. O, njiec gau se gengh go haic aqv, cingx daaih taux mienh laangz. Maaih mienh nyei biauv, la'buo cingx daaih bieqc naaic mingh tov dorngx bueix tov hnaangx nyanc. Daaih nor deix sau jienv youh jienv naaic deic-bung mingh hnangv mv nzunc aqv. Naaiv hitv naaiv njiec maengx se haaix ndau yaac mingh mv gox camv yaac maaih hei, maaih horngc, maaih mienh laangz, maaih janx laangz, maaih camv nyei. Mingh taux naaic yietc laangz nor, ninh mbuo bueix muonz i muonz, yaac m'daaih aengx cuotv jauv mingh aqv. Mv baac se mingh mv go camv yaac aengx maaih mienh laangz, mingh mv go camv maaih mienh laangz nyei. Maaih nzutc baav maaih hnoi baav la'buo mingh yietc hnoi huaangx se yaac taux mienh laangz aqv. Maaih nzutc baav nor mingh i buo hnoi cingx daaih aengx maaih laangz. O, la'buo zungv daaih zuqc bueix ndaamv-jauv nyei lorqc, njiec maengx mv baac maaih deix se zungv daaih laangz zuqc leih go leih saa nyei wuov deix wuov, la'buo zuqc bueix ndaamv-jauv. Mv nzunc naaiv se la'buo nor deix sau jienv mingh. Mingh gau se haiz go haic aqv, jiex duqv suang yaac nor camv, jiex ndaaih yaac nor camv. Mingh gau la'buo se mingh duqv deic-bung jangv haic aqv. La'buo yaac mingh taux kuaaiv aqv loh. Mv nzunc siangx naaiv la'buo mingh taux naaic kuaaiv hlen. O, yaac taux naaic kuaaiv hlen naaiv se gengh mv maaih mienh lorqc, mv maaih biauv. Daaih buatc norm dorngx naaic se gengh yaac mv gaengh maaih mienh taux jiex. Buatc ndau wuov huaang huaang nyei hnangv. La'buo mangc njiec wuov huaav kuaaiv naaic, maaih ndau wuov nyei hieh apv nyei naaic camv nyei. Hieh apv se mbiouv mbiouh yiem ndau kuaaiv naaic nzaaux sin, ziouh ziouh jienv naaic wuom la'haaix zoux ndau lorz ga'naaiv nyanc. La'buo taux naaic se lungh maanz-huaangx aqv. Haiz heuc sie lorqc. Hlo deix i muoz naaic yaac aengx caangh laangh daaih. Ninh mbuo oix mingh zaeng deix hieh apv daaih nyanc, zoux lungh huaangx haiz heuc sie aqv nor. Norm ziangh hoc se dauh dorn la'saan naaic ninh yaac aengx gorngv, Ov, apv naaic se korv-lienh haic, ndongc haaix mv bun ninh mbuo nyei i dauh gorx-hlo naaic mingh zaeng deix apv. Ninh gorx-hlo mbuo gorngv naaic se hieh apv hnangv yaac lorqc. Yaac mv zeiz gorngv mienh uix daaih nyei apv. Mbuo heuc sie mbuo zaeng daaih nyanc yaac duqv nyei maah, heuc ninh yaac mv dungx baav la'mbuo nor. Ninh yaac gorngv, Wuov naaiv se mbuo nyei hungh diex gorngv mbuox jienv mbuo nyei, ziangh mienh se oix zuqc haih hnamv. Mienh nor se daaih zuqc haih hnamv mienh maanc baeqc fingx. Ngongh maaz saeng-kuv gaengh gueiv maanc horngh naaiv mbuo oix zuqc haih hnamv, oix zuqc haih korv-lienh. Mbuo cin-maanc mv dungx zoux cunv, mv dungx setv saeng hoic maengc oc. Haaix nyungc zunv daaih dongh wuov yietc diuh maengc hnangv. Korv-lienh nyei mv bun gorx mbuo zoux hnangv naaic nor. Ninh gorx mbuo zoux gau gorngv gau ninh yoc kungx nor deix baav la'buo hnangv. La'buo nor deix yoc hnyouv sie. Zoux gau la'buo gengh qiex jiez haic aqv. Heuc ninh youz cin-maanc mv dungx baav la'buo, baav la'buo hitv dangh la'buo gengh zutc ninh youz nzuonx mingh, mv bun ninh youz gan la'buo mingh nor. Gorngv gau ninh youz mv duqv aqv, ninh youz yaac gueic jienv ndau tov, gueic jienv ndau gorngv aqv. Aav, gorx mbuo i muoz hlo aac, yie zoux youz yie hiuv duqv yie gorngv waac maaih zeqc zuiz zuqc gorx mbuo. Mv baac yie se gengh se tov gorx mbuo, tov zuiz aqv. Yie gorngv haaix nyungc dorngc nor tov zuiz mbuo, gorx mbuo guangc nqoi bun yie. Mv baac yie zungv aengx oix tov gorx mbuo mv dungx mingh zaeng deix aapv daaih nyanc, yie korv-lienh haic nyei. Tov gorx mbuo guangc nqoi, mv dungx zaeng ninh mbuo aapv daaih nyanc, mbuo huon nzaaux haaix nyungc huon nyanc duaqv, huon gaeqv ndau wuov hieh miev huon zouv huon nyanc hnangv. Mv dungx mingh zorqv m'deix aapv, korv-lienh haic nyei nor. Tov gau ninh gorx mbuo i muoz yaac nor deix, haa haa maaih la'buo zungv qiex jiez nyei mv baac la'buo zungv guangc nqoi maah. Ninh mbuo gorngv hnangv naaic se laaiv liv aqv, la'buo guangc nqoi. Mv baac aeqv se jiex liuz mv siangx hnangv mbouv. Guangc nqoi mv siangx bun ninh hnangv mbouv, ninh youz tov la'buo camv haic aqv. Jiex liuz mv siangx ninh youz aengx baav la'buo zoux haaix nyungc nor se la'buo gengh mv guangc aqv loh. La'buo gengh se zutc ninh youz nzuonx, mv bun ninh youz gan ninh mbuo mingh aqv mbouv nor. O, gorngv liuz aeqv, la'buo aengx gan jienv naaic kuaaiv hlen, sau jienv gan jienv naaic kuaaiv hlen mingh oc. Mv nzunc naaiv la'buo kungx nor deix faaux maengx, nor deix faaux oc, faaux gunv faaux se gan jienv naaiv ndau-deic mingh hnangv lorqc. Mingh gau gunv leih gunv go naaic kuaaiv aqv. Daaih gau se yaac m'daaih mangc mv buatc kuaaiv haaix ndau nyei loh. Aengx bieqc zuqc naaiv mienh yiem nyei laangz. Ninh mbuo cingx daaih duqv bieqc naaic mienh nyei biauv, mienh nyei dorngx, mingh tov hnaangx nyanc tov dorngx bueix. Zoux gau la'buo nor deix sau jienv gan naaic laangz mingh. O, mingh gau se daaih maaih mienh laangz camv nyei, maaih mienh ganh hei ganh horngc camv haic oc. Maaih deix hei nor se yaac m'daaih nauc nyitc haic nyei. Mv nzunc naaiv la'buo yaac bieqc naaic hei mingh sau nziaauc, maaiz nyanc la'haaix, maaiz lui-houx zuqv la'haaix. Bieqc naaic ganh liuz hei la'buo zunv daaih nor deix sau jienv mingh naaiv. Mv nzunc naaiv se la'buo taux naaic la'buo yaac mv faaux mv njiec aqv. La'buo sau jienv gan naaiv deic-bung zaangc daaih baengh baengh nyei mingh, kungx nor deix jiex maengx jiex maengx hnangv. O, mingh gau yaac haiz go haic. Mingh nzengc mienh laangz loh. Mingh gau se haiz go haic aqv. La'buo mangc buatc naaiv maaih diuh ndaaih nor. M'diuh ndaaih naaic se wuom ndiemh maengx wuov. Yaac nor deix hlo, yaac nor deix ndaauv, yaac nor deix jangv aqv, yaac nor deix ndo aqv. Mv baac aeqv se yaac m'daaih maaih mienh yiem naaic nzaeng nzangv jiex mingh jiex daaih tor kaeqv nyei. La'buo cingx daaih njiec naaic mingh cingv duqv nor nzangv tor la'buo i buo muoz jiex wuov ngaanc mv bung ziqc ndaaih. Yietc bieqc mingh yietc bieqc gorngv waac, jauv naaic nzaeng nzangv nyei dauh mienh gorngv waac oc. Jauv naaic nzaang ziouv gorngv jienv waac mingh. Jiex gau taux naaic ndaaih mbu'ndongx naaic dauh nzaang ziouv cingx daaih gorngv wuov mbuo mingh haaix ndau deic-bung fai se sau, mingh zoux haaix nyungc fai se nor. Deix i buo muoz naaic la'buo gorngv, o, la'buo mv mingh haaix ndau zoux haaix nyungc lorqc. La'buo mingh maaiz maaic hnangv, sau jienv naaiv deic-bung mingh gau go haic, jangv haic aqv. Mv bei duqv mingh taux haaix ndau nyei loh. Zungv maiv jangx nyei, hitv naaiv zungv hiuv duqv deic-bung yiem haaix ndau. Daaih gau gengh se haiz la'kuqv nzengc nyei aqv. Ganh nyei dorngx nor se daaih leih go haic aqv. La'buo taux m'deix dorngx naaic la'buo mv hiuv duqv haaix norm deic-bung heuc haaix nyungc nyei loh nor. Nzaeng nzangv dauh nzaeng ziouv ceix daaih gorngv, O, ih zanc mbuo gan jienv diuh ndaaih naaiv jiex, yiem wuov ngaanc mbuo bung wuov se mbuo nyei deic-bung. Ih zanc mbuo saauc jiex liuz mv norm, mv diuh ndaaih naaiv se jiex ngaanc naaiv bung ziqc ndaaih naaic se ganh nor deic-bung nyei loh. Ganh dauh hungh gunv nyei loh, mv zeiz mbuo mv norm mv juangc nyei loh nor. Deix i muoz buo muoz naaic ninh mbuo cingx daaih gorngv, O, nyungc hnangv naaic, mingh gau se gengh haiz go haic lauh haic aqv. Norm ziangh hoc naaic ninh mbuo se gengh jiex baeqc norm guoqv nyei loh, nyungc hnangv naaic aqv. Aav, mv benx haaix nyungc, mv lanv lih. Saau jienv mingh taux mangc gaax baeqc norm guoqv, ninh mbuo nyei deic-bung zaangc hnangv haaix nor, maaih njien-youh nyei fai se yaac maaih ga'naanh nyei, mangc gaax mienh jomc mienh camv fai se mienh butv zoih mienh camv nor. Mangc gaax la'buo nyei naaic nyiec guoqv deic-bung baengh dingc fai se mv baengh dingc nor. O, nor deix jiex gau mv lauh camv yaac gengh se jiex taux naaic wuov ngaanc naaiv bung ziqc ndaaih maah. La'buo njiec naaic ziqc ndaaih daaih, la'buo zorqv zinh nyaanh bun jienv naaic nzangc-ziouv. Ninh mbuo gorngv waac se laengz zingh baac aqv. Liuz la'buo gan jienv naaic jauv faaux bung ziqc ndaaih naaic, saau jienv mingh loh. Cuotv naaic ndaaih hlen daaih se yaac m'daaih buatc maaih mienh maanc baeqc fingx camv nyei lorqc. Maaih mienh zoux lingh zoux ndeic bieqc bieqc cuotv cuotv nor deix nauc nyitc camv nyei. Mv baac la'buo zuqc yaac mv jauv mienh gorngv waac. La'buo daaih nor deix saau jienv mingh oc. Mv nzunc naaiv se la'buo daaih nor hungx jienv wuov jiex hlang nyei mingh. Gan jienv naaic mingh mingh gau yaac nzengc mienh laangz, yaac bieqc gemh aqv. Bieqc naaic ndiangx-gemh se yietc diuh diuh ndiangx yaac nor deix hlo. Gunv mingh se gunv haiz bieqc taux gemh maeng ndiev daaih hnangv. Ndaangc la'buo yiem la'buo nyei wuov norm guoqv, la'buo nyei ganh nyei deic-bung wuov, gemh daaih hnangv nor hlo hnangv nor jangv uv. Mingh gau naaic se daaih haiz norqc nauz gaengh gueiv daaih mbiouh mbiouh nyei heuc. Maaih nzutc baav yaac haiz nda'maauh ngauv ngauv ngomz ngomz nyei heuc. Uv, heuc aengv naaic gemh mbueiz nzengc, se sin zinx nzengc gamh nziex nyei maah. Baac aeqv, la'buo oix mingh saau nziaauc, oix mingh mangc deic-bung daaih, la'buo daaih nor deix mingh hnangv. Mingh gau taux jiex gemh maeng ndiev mbu'ndongx naaic, lungh aav lamh deix huaang aqv loh. Norm ziangh hoc naaic se la'buo buangh zuqc naaic maaih norm dorngx buatc diuh domh jauv nor deix hlo nor deix jangv aqv. Mv buatc maaih mienh jiex mingh jiex daaih nyei. Mangc ndau ga'hlen naaic buatc la'bieiv camv nyei nzueic nzungx nzorngh wuov. Naaic jauv-hlen buatc ziex dauh la'bieiv maaz daaih, maaih deix yaac cau jienv zaux, maaih deix yaac za'gengh nyanc miev, maaih deix yaac za'gengh yangh jienv jauv mingh. Mv baac yaac mv zeiz zien maaz lorqc. Daaih buatc ndau wuov nyei benx la'bieiv maaz nzengc hnangv. O, mangc mangc zoux gau mangc ndau jauv-hlen maaih deix yaac gih jienv maaz, zungv daaih aengx la'bieiv mienh hnangv. Maaih deix yaac cau jienv zaux yangh jauv, daaih dingh dingc sou jienv ndau yaac mv zeiz mienh nyei deix. La'bieiv mienh nzengc hnangv camv nyei lorqc. Daaih buatc mienh bieqc cuotv yiem naaic yangh naaic jauv mv baac ih kaaix la'bieiv mienh nzengc hnangv. Yo, la'buo daaih gan jienv diuh jauv naaic mingh. Jauv yaac buatc jangv hlo nyei, njang nyei. Naaiv gengh se mv maaih dauh mienh yangh naaic jauv zien mienh lorqc. Mv buatc yietc dauh mienh bieqc cuotv nyei. Maaih mienh yiem naaic jauv-hlen mv baac ih kaaix wuov ndau wuov nyei la'bieiv mienh la'bieiv maaz. Maaih dauh baav juv zungv daaih la'bieiv juv nzengc hnangv. Ninh mbuo daaih hnamv mv tong ov, mv baac duqv weic haaix nyungc, zoux haaix nyungc mv baac hnangv naaic nor. Ninh mbuo daaih gan jienv diuh jauv mingh ov, mingh gau mv lauh camv aqv. Buatc maaih norm hungh biauv. Nor hungh biauv naaic se gengh hlo jangv. La'buo daaih nor deix hungx jienv nor hungh biauv mingh aqv. Mingh taux naaic hungh biauv aeqv, o, buatc guon jienv gaengh mbapv ndipc nyei hnangv, mv buatc maaih jiex mienh. Ninh mbuo cingx daaih mangc, yie mangc ndau ga'hlen naaic buatc maaih dauh joux ong-aiv aac. Dauh joux ong-aiv se yaac mv haih gorngv waac nyei lorqc. Yietc dauh mienh hnangv lorqc, mv baac se benx yietc dauh joux ong-aiv daaih. Cuotv naaic daaih zipv ninh mbuo mv baac yaac mv haih gorngv waac nyei. Taux naaic se koi gaengh bun ninh mbuo bieqc mingh. Ninh mbuo naaic yaac mv haih dau, ninh mbuo daaih gan jienv dauh joux ong-aiv mingh mingh bieqc bieqc cuotv cuotv. Dauh joux ong-aiv mingh mbiaangx haaix ndau, ninh mbuo gan mbiaangx haaix hnangv. Weic naaic se dauh joux ong-aiv naaic buatc mv deix mienh buo muoz taux naaiv ninh yaac dorh jauv ni. Ninh dorh jienv bieqc naaic koi gaengh bieqc mingh. Dorh jienv bieqc wuov huaav domh biauv mingh se ciev wuom bun ninh mbuo i buo muoz zueiz naaic hopv. Deix i buo muoz yiem naaic hopv wuom, ninh yaac, dauh joux ong-aiv yaac mingh mbetc lai hnaangx, wuonh jai la'haaix, wuonh orv wuonh zouv mbiauz la'haaix, haaix nyungc laaih coix yaac maaih nzoih lorqc. Mbetc duqv ndongc haaix nyei longx ov, mbetc daaih nzangv nzangh wuov baav jienv naaic dieh. Ninh yapv yapv buoz hnangv. Mbuox deix i buo muoz heuc ninh mbuo faaux dieh nyanc hnaangx nor. Deix i buo muoz naaic ninh mbuo cuotv jauv mingh gau, yangh gau jauv go haic. Ninh mbuo cingx daaih, o, njongc faaux dieh nyanc hnaangx aqv nor, hnyouv sie haic aqv nor. I buo muoz faaux naaic mingh yietc binc nyanc hnaangx, yietc binc hopv diuv, yietc binc gorngv waac, ninh mbuo hnamv mv cuotv. Zoux haaix nyungc buatc jienv bieqc zuqc hungh diex biauv nyei, mv baac yaac mv buatc yietc dauh mienh haaix ndau. Mv buatc hungh diex, hungh dorn, hungh sieqv, hungh maa haaix ndau nyei. Buatc nduqc nduqc dauh naaic, nduqc wuov nyei dauh joux ong-aiv yiem naaic zipv ninh mbuo hnangv, ninh mbuo hnamv mv cuotv. Mv baac hnyouv sie daaih, daaih nor deix i buo muoz longc qaqv nyanc lai hnaangx, longc qaqv hopv diuv aqv. Hopv gau diuv, nyanc gau biouv hnaangx, diuv nquin, se daaih mv jangx zuqc aqv. Beiv duqv ziangh haaix norm hoc naaic, m'dauh joux ong-aiv kuv loqv dorh ninh mbuo mingh bueix nyei. I buo muoz se mingh taux yietc dauh bueix nor gen, yietc dauh bueix zung coux. Bueix gau nqa'haav lungh njang cingx daaih nyie fingx daaih. Ong-gauv dauh ninh fingx ndaangc. Ninh nyie daaih ninh mangc ndau gen yaac buatc mv zeiz ninh nyei gen. Ninh gorngv se naaiv, viv naaiv ninh mingh bueix zuqc haaix ndau hnangv naaic nor. Mangc ndau ga'hlen cingx daaih buatc dauh joux ong-aiv souv jienv naaic ga'hlen. Joux ong-aiv naaic yapv yapv buoz. Dauh ong-gauv ninh se mv duqv wuov, ninh yaac gan jienv dauh joux ong-aiv mingh oc. Cuotv wuov nyieqc gaengh ka'lau naaic bieqc wuov huaav hun mingh. Buatc ndau hun naaic se maaih norm la'bieiv-zorng naaic hlo jangv hlang nyei. Dauh joux ong-aiv nuqv nuqv deix norm la'bieiv-zorng. Dauh ong-gauv naaic ninh cingx daaih mingh taux norm la'bieiv-zorng naaic mingh mangc oc. Buatc maaih nzaangc fiev jienv naaic norm la'bieiv-zorng. Gorngv se heuc haaix dauh taux naaiv, oix zuqc mingh ndau gu'nyuoz hun naaic mingh nzaaux, saau nzaaux oc. Naaic se norm deic-bung naaic hungh diex sieqv nyei yietc maaih 1000 norm buv ndortv njiec ndau gu'nyuoz hun mingh. Haaix dauh taux naaic se oix zuqc mingh nzaaux taux nzoih deix 1000 norm buv daaih, cingx daaih njoux duqv naaic norm deic-bung, njoux duqv hungh diex, njoux duqv hungh sieqv, hungh maac, hungh baeng nyungc horngh mv maaih. Gorngv taux nzaaux taux huaang mba'hnoi ndortv zorng nor, nzaaux mv nzoih naaic 1000 norm deix buv nor, nyungc se m'daaih zuqc m'dauh mienh zuqc benx la'bieiv mienh aqv. M'daaih hnangv la'buo gan jienv jauv mingh duqv buatc wuov buoqv mienh la'bieiv mienh la'bieiv maaz wuov nor. M'deix nzaangc fiev jienv naaic se m'daaih gorngv mbuox ndongc haaix nyei mengh baeqc. Ih zanc nor deic-bung naaic se mienh benx La'bieiv saeng-kuv nyungc horngh benx la'bieiv naaic se mv weic haaix nyungc. Weic nor deic-bung naaic se buangh zuqc wuov hieh zing. Hieh zing bieqc daaih zorqv la'buo nyei ngongh maaz saeng-kuv nyanc nzengc mingh. Maaih deix yaac zorqv mienh nyanc nor haaix zoux nzengc mingh. O, la'buo yiem gau naaic la'buo cingx daaih zoux doqc zoux cunv dauh hungh diex. La'buo zorqv la'buo nyei naaic hieh faatv, guaih zing guaih nyatv nyei naaic la'buo nyei faatv douc, ormx jienv nor deic-bung, ormx jienv hungh diex, ormx jienv nor deic-bung. Cingx daaih hungh diex zungv youc benx la'bieiv. Yietc da'faanh mienh hnangv ngongh maaz saeng-kuv haaix nyungc naaic daaih benx la'bieiv nzengc nyei loh. Naaic se ninh mbuo deix hieh zing naaic liouh njiec nduqc nduqc dauh domh jien cuotv daaih yiem naaic goux nor biauv mv baac ninh mbuo zorqv m'dauh domh jien naaic ormx jienv. M'dauh domh jien zungv maiv haih gorngv waac, cingx daaih benx dauh jouh ong-aiv yiem naaic daaih bieqc bieqc cuotv cuotv yiem naaic goux nor biauv hnangv yaac mv haih gorngv waac nyei. Mv nzunc naaiv m'deix haaix dauh taux naaic nor, nzaaux duqv nzoih naaic deix 1000 norm buv nor daaih bun naaic m'deix ndo wuov nyei hungh sieqv, njoux duqv m'deix hungh sieqv daaih, cingx daaih caeqv duqv m'deix ndo wuov naaic hieh zing nyei faatv douc, cingx daaih njoux duqv nor deic-bung. M'buoqv hungh diex hungh maac ngongh maaz saeng-kuv naaic benx la'bieiv nyei lorqc mv baac aeqv, da'faanh njoux duqv, zoux duqv naaic buo diuc nor, m'deix hieh zing naaic ninh mbuo ormx jienv. Haaix dauh zoux duqv sung buo diuc leih zingh, ninh mbuo zoux nzoih naaic buo diuc leiz nor, ninh mbuo cingx daaih jaiv duqv ninh mbuo nyei faatv norm ziangh hoc cingx daaih njoux duqv nor deic-bung cuotv daaih nor. Mv baac ninh mbuo da'yietv naaiv diuc ninh mbuo se daaih gorngv oix zuqc nzaaux duqv naaic 1000 norm buv nzoih nzoih nyei. Mbuoqc hnoi mv gaengh ndortv zorng aeqv, nzaaux nzoih 1000 norm nyungc se njoux duqv naaic hungh sieqv. Nzaaux mv nzoih nor se daaih dauh mienh naaic daaih zuqc aengx hnangv ndaangc wuov deix nor benx la'bieiv mienh aqv nor. Da'yietv wuov nyungc se la'buo mbuox jienv hnangv naaic. Mv baac aeqv, maaih da'nyeic wuov nyungc jauv da'faam wuov nyungc wuov, la'buo m'daaih mv gaengh mbuox. Naaic se oix zuqc zoux duqv da'yietv wuov nyungc aeqv, cingx daaih hiuv duqv da'nyeic wuov nyungc, zoux duqv da'nyeic wuov nyungc cingx daaih hiuv duqv da'faam wuov nyungc hnangv ni. M'dauh gauh naaic ninh buatc m'deix nzaangc hnangv naaic se ninh gorngv, Wuov nyungc hnangv naaic se oix zuqc mingh njoux m'dauh hungh sieqv cuotv daaih, oix zuqc mingh nzaaux m'deix buv aqv nor. Ninh daaih naaiv deix mingh nzaaux maah, tiux bieqc tiux cuotv nyei lorz, sau lorz nzaaux haaix ndau zungv yaac m'daaih ciepv gormx, haaix ndau zungv paan gormx nzengc. Nzongc longc nzengc qaqv nor deix nzaaux, nzaaux siepv haic nyei mv baac aeqv, nzaaux gau aav lamh deix huaang aqv, mbuoqc hnoi aav lamh ndortv zorng aqv. Saauv ndongc haaix nyei jaax-jaang duqv 100 norm hnangv. O, naaiv maaih 900 norm hnangv nor daaih haih lorz duqv gaux. Mv baac ninh daaih bieqc bieqc cuotv cuotv nyei nyorng nyei nyaiv nyei lorz. Saau nzaaux ndongc haaix saau mv duqv, nzaaux duqv baeqv lengh norm hnangv, mbuoqc hnoi ndortv zorng. M'dauh ong-gauh naaic cingx daaih liemh zeih souv jienv naaic benx la'bieiv daaih ni, benx yietc dauh la'bieiv mienh souv jienv ndau hun. Norm ziangh hoc se taux naaic wuov dauh wuov, ninh yaac mv buatc ninh nyei gorx hlo haaix ndau, ninh cingx daaih mingh lorz sau mangc. Lorz se yaac aengx mingh lorz buatc ninh nyei gorx hlo naaic yaac benx la'bieiv maaz, benx la'bieiv mienh souv jienv ndau. Ninh cingx daaih sau jienv mingh mangc aeqv, o, gengh buatc jiex maengx naaic maaih norm la'bieiv fiev jienv nzaangc hnangv naaic. Ninh mangc ninh nyei gorx nzaaux daaih se duqv 100 norm aqv, baeqv lengh norm deix aqv, deix buv aqv. Mv duqv aeqv, dorn da'naaiv m'dauh ninh yaac m'daaih aengx mingh nzipv jienv nzaaux loh, daaih tiux bieqc tiux cuotv nyei lorz sau nzaaux deix buv aqv. Ninh gorx nyei duqv 100000 norm nyei, ninh oix lorz zorpc jienv cingx daaih gaux 1000 norm nor cingx daaih duqv nor. Bieqc bieqc cuotv cuotv nyei ndongc haaix nzaaux nzaaux mv gaux lorqc, ndongc haaix haaix ndau zungv nzaaux nzaaux longc nzengc qaqv nzaaux gauh aav lamh huaang. Mbuo haaix ndortv zorng jiex jangv nzaaux duqv 500,000 norm hnangv. Mv duqv aeqv, dorn da'naaiv dauh ziouc aengx benx naaic bih mienh daaih souv jienv naaic i muonz daaih mbaih jienv ndau. O, naaiv hitv se dorn naaiv saan dauh naaic, yaac aengx mingh lorz ninh gorx mbuo, lorz gauh buatc ninh nyei i dauh gorx hlo benx naaic la'bih mienh souv jienv ndau aqv. Ninh yaac aengx mingh sau mangc gauh buatc naaic ndau wuov nor la'bih fiev jienv nzaangc gorngv hnangv naaic nyei. Ninh mangc ninh nyei i dauh gorx nzaaux nzengc daaih gapv zunv deix buv naaic jangx duqv 500,000 norm hnangv. Ninh zueiz jienv ndau hnamv hnamv haiz nzauh nyei. Naaiv hnangv nor deix haih lorz duqv 1000 norm buv daaih, cingx daaih njoux duqv hungh sieqv, cingx daaih njoux duqv ninh nyei gorx mbuo benx mienh nzuonx daaih. Gorngv taux ninh zunv daaih nzaaux mv gaux 1000 norm buv nor, mv nyunc daaih mv haih njoux mv duqv hungh sieqv, njoux mv duqv ninh nyei gorx mbuo cuotv loh. Yietc liuz yietc seix ninh nyei gorx mbuo daaih zuqc benx naaic la'bih mienh yiem jienv naaic loh nor. Ninh zueiz jienv ndau hnamv hnamv funx funx gau, o, haiz maaih norm nziouv souv jienv ndau, nyorng jienv ndau ga'hlen gorngv waac, Gorx aac, gorx saan aac, meih maaih haaix nyungc nzauh heix fai se? Nor, m'dauh dorn naaiv saan ninh seix daaih gorngv, Aav, mv maaih haaix nyungc nzauh heix. Meih naaic se nziouv aqv, nziouv haih za'jau nyei gorngv waac nyei nor. Ninh norm nziouv cingx daaih gorngv, O, yie naaiv dungx huaav ndaamv-jauv bungx nziouv wuov. Meih nyei gorx mbuo i muoz gorngv oix witv yie mbuo nyei nziouv-bungh, mv baac aeqv, da'bangc gorx saan meih baav duqv la'buo njoux duqv yie mbuo cuotv daaih mv witv yie mbuo nyei nziouv-bungh waaic. Ih zanc naaiv se yie mbuo daaih naaiv tengx meih oc, gorx saan aac. Meih maaih haaix nyungc kuinx naanh nor, gorngv yie mbuo yaac tengx duqv meih nyei nor. M'dauh dorn naaiv saan naaic ninh gorngv mv maaih haaix nyungc, mv baac aeqv, ninh nyei i dauh gorx naaic se mingh ndau nzaaux norm 1000 norm buv daaih njoux ih zanc nor deic-bung, njoux m'deix hungh sieqv. Mv baac ninh nyei i dauh gorx naaic ndongc haaix zungv mingh nzaaux gau mv gaux buv zungv benx la'bih mienh aqv. Ih zanc naaic se ninh hnamv nzengc ninh mv haih maaih faan faac, mv haih lorz duqv gaux 1000 norm buv daaih njoux duqv hungh diex sieqv, njoux duqv hungh diex, njoux duqv ninh nyei gorx mbuo cuotv aqv. Hnamv hnamv haiz korv-lienh nyei nzauh nyei nor. Norm nziouv cingx daaih dau ninh, O, hnangv naaic se mv benx haaix nyungc gorx aac. Hnangv naaic mv nzauh heix oc. Yie mbuo nziouv-bung nziouv-baang, nziouv-baeng nyungc horngh cuotv daaih naaiv, la'fatv gormx naaiv yie mbuo daaih tengx meih lorz buatc naaic 1000 norm buv naaic mv nzauh heix. Yietc dangh gong hnangv yie mbuo lorz duqv yaac mv benx haaix nyungc, mv zuqc nzauh camv nor. O, deix nziouv se gengh se gorngv baac hnangv la'buo daaih baeng jienv douh, da'nyorng faaux nyorng njiec, gormx naaic yietc norm hun mingh oc. Zoux gau la'buo lorz buatc buv daaih se ziex norm ziex norm juangc yietc norm buv gaeng deix nziouv naaic. Gaeng gaeng jienv deix buv naaic daaih gapv zunv nzoih. Gaux 1000 norm mingh se mv dauh dorn naaiv saan naaiv ninh cingx daaih dorh deix 1000 norm buv dorh mingh taux wuov jiex norm la'bieiv-zorng, fiev jienv nzaangc taux naaic ninh yiem naaic gorngv, O, yie lorz duqv gaux 1000 norm buv dorh daaih naaiv yaac loh. Mangc gaax bun hungh diex sieqv cuotv naaiv fai se bun nyei gorx mbuo benx mienh daaih aqv fai se oc nor. Gorngv baac aeqv, mangc naaic jiex maengx naaic biei-zorng naaic, njapc lorngx dangh nor se deix nzaangc naaic aengx tiuv yaac nzengc nyei loh. Deix nzaangc naaic se aengx benx da'nyeic nyungc nyei. Deix nzaangc naaiv ninh mbuo aengx gorngv se, O, mv nzunc naaiv se taux da'nyeic kang aqv. Wuov ndiev maengx ga'ndiev naaic maaih norm wuom-njang ndo haic nyei. Naaic hungh sieqv nyei gen nyei forv, forv-zeih aeqv, ndortv naaic ga'ndiev wuom njang ndoqv mingh. Meih oix zuqc njiec naaic wuom njang ndoqv mingh zorqv naaic forv-zeih daaih taux naaiv daaih cingx daaih kuaai duqv naaic hungh sieqv nyei gen. Norm ziangh hoc naaiv cingx daaih njoux duqv hungh sieqv cuotv. Ninh njiec mbiaangx wuov ndiev go nyei naaic mingh mangc, gengh se maaih norm wuom njang wuom yaac nor deix nzang aac. Mv baac nor njang naaic yaac jangv yaac ndo. Ninh hnamv nzengc aqv, ninh yaac mv haih ziouh wuom, mv haih meix wuom. Hnangv haaix nor deix haih njiec duqv naaic wuom ndoqv mingh, zorqv duqv naaic ndo wuov nyei hungh sieqv nyei gen nyei forv-zeih cuotv. Hnangv hnamv haaix nzauh nyei zueiz, zueiz jienv hnamv hnamv gau yaac aengx souv jienv hnamv hnamv daaih nor deix souv souv zueiz zueiz souv souv zueiz zueiz nyei naaic hnamv maah. Zoux gau cingx daaih haiz maaih deix aapv ndeic maengx baax baax nyei heuc. Deix aapv yaac gorngv cuotv waac daaih, Gorx Saan aac, meih maaih haaix nyungc nzauh fai se? Maaih haaix nyungc nzauh nor gorngv mbuox yie, yie tengx meih oc nor. M'dauh dorn naaiv Saan nyei gorngv, Viv wuov naaic, aapv aqv, meih fu haih gorngv waac nyei nor. Nor aapv gorngv, Ov, gorx aac, yie naaiv dongh ndaangc wuov yie yiem wuov ndiev kuaaiv wuov deix aapv wuov aac, gorx nyei, gorx hlo i muoz gorngv oix zorqv yie mbuo daaih nyanc. Baac aeqv, bangc gorx Saan meih donv duqv la'mbuo, siex duqv yie mbuo nyei maengc cuotv daaih. Yie mbuo gengh se laengz zingh gorx Saan camv haic aqv. Ih hnoi naaiv yie mbuo taux naaiv daaih buangh gorx meih, yie mbuo hiuv duqv meih maaih kuonx naanh. Yie mbuo mangc gaax daaih cuotv naaiv daaih tengx meih nor. Dauh gorx Saan naaic ninh gorngv, dorn naaiv Saan naaic ninh gorngv, Ov, mv maaih haaix nyungc kuonx naanh lorqc. Ninh se haiz oix njoux hungh sieqv, oix njoux ninh nyei i dauh gorx. Ninh se zoux taux naaiv da'nyeic mv kang aqv. Naaic hungh sieqv nyei gen nyei forv-zeih ndortv ndeic maengx naaic wuom ndoqv mingh nor wuov, yie yaac mv haih ziouh wuom, mv haih meix wuom, yie mv haih maaih faanx faqc mingh zorqv mv duqv naaic forv-zeih daaih njoux hungh sieqv. Yiem naaiv hnamv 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 mv tong, longc mv duqv faanx faqc cuotv daaih nor. Nor aapv cingx daaih ndau gorngv mbuox ninh, Ov, nyungc se mv benx haaix nyungc gorx aac. Yie mbuo yaac haih ziouh wuom, haih meix wuom njiec naaic wuom ndoqv nyei. Hnangv naaic gorx gunv bungx hnyouv oc. Yiem naaiv zuov yie njiec mingh mv lauh camv, hitv dangh yie njiec naaic wuom ndoqv mingh zorqv jienv wuov hungh sieqv nyei forv-zeih cuotv daaih bun gorx m'daaih duqv nyei aqv nor. Gorngv baac m'dauh dorn ninh souv jienv naaic mangc, m'deix aapv naaic i buo norm aapv nor lorqc. Ninh mbuo daaih baeng jienv douh, gan jienv doic, mbiouv mbiouh wuov gan jienv naaic wuom naaic, wuom-menc naaic daaih nor deix, gan jienv naaic wuom-menc mingh ov, mingh taux ndiev njang mbu'ndongx naaic daaih buatc yietc meix hnangv daaih muotv muotv nyei njiec. Mv lauh camv aqv ov, haiz muangx nzieqc nyei mv lauh camv aqv. Daaih buatc naaic aapv se yaac aengx mbiouh cuotv naaic wuom-menc daaih, hungx jienv ndau njang hlen daaih aqv. Daaih taux m'dauh dorn naaiv Saan naaic cingx daaih cuotv naaic daaih ov, buatc nor aapv naaic nza'baengx yaac gingh nqimh jienv forv-zeih nyei. Taux naaic hungx jienv dauh dorn naaiv Saan, bun dauh souv jienv dauh dorn naaiv Saan nyei ga'hlen. Dauh dorn naaiv Saan naaic ninh cingx daaih zorqv ninh nyei buoz mingh zipv jienv nor forv-zeih. Ninh gorngv, Ov, laengz zingh daaih aapv camv haic nyei. Tengx ninh lorz duqv forv-zeih daaih ninh gengh se haiz longx hnyouv haic aqv nor. Deix aapv gorngv, Mv benx haaix nyungc gorx aac. Meih zungv njoux duqv yie mbuo cuotv daaih ih zanc naaiv. Yie mbuo se daaux daaih naaiv tengx gorx meih jauv en zingh hnangv. Gorx aac, mv dungx gorngv camv aqv. Gorx gunv dorh jienv meih nyei forv-zeih mingh njoux hungh sieqv aqv oc nor. Gorngv baac mv dauh dorn naaiv Saan naaiv ninh cingx daaih dorh jienv nor forv-zeih naaic mingh taux wuov jiex hungh sieqv nyei gen wuov mingh koi naaic gen gaengh. Koi duqv gen gaengh nqoi daaih ov, mangc buatc naaic deix i buo muoz sieqv bueix jienv naaic I buo zung coux aeqv, se daaih fih hnangv hlo, fih hnangv hlaang, fih hnangv nzueic lui-houx daaih yaac nor deix fih hnangv. Mba'bi haaix ndau yaac fih hnangv, hienh fangx haaix ndau yaac fih hnangv. Yietc dauh yietc zungv coux bueix jienv naaic mbaaih mbaaih wuov, bueix jienv naaic m'njormh ov, m'njormh daaih mv haih fingx ni. Dauh dorn naaic ninh cingx daaih mingh taux huaav naaic, norm la'bieiv naaic ninh aengx souv jienv naaic gorngv, Yie zoux taux da'nyeic kang sung nyei loh, lorz duqv naaiv hungh sieqv nyei gen nyei forv-zeih daaih kuaai duqv hungh sieqv nyei gen nqoi nyei aqv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv mangc gaax, bun hungh sieqv nangh fai se bun nyei gorx mbuo benx mienh fai se nor. O, naaic jiex maengx la'bieiv naaic se aengx njapc lorngx dangh. M'deix nzaangc naaic aengx tiuv nzengc nyei aqv. Ninh cingx daaih aengx mangc m'deix nzaangc, doqc m'deix nzaangc. Deix nzaangc naaic gorngv se, O, meih zoux duqv da'yietv naaiv kang sung, zoux duqv da'nyeic mv kang yaac aengx sung nyei aqv. Hnangv naaiv se norm ziangh hoc naaiv, taux da'faam maiv kang aqv oc. Meih oix zuqc mingh taux naaic lorz buatc sieqv m'faam wuov dauh wuov. Meih mingh homv liuz m'dauh sieqv faam nyei nza'baengx, m'dauh sieqv faam ninh cingx daaih nangh daaih. Mv nzunc naaiv se baauv lienh naaic haaix nyungc haaix dauh mv baac ngongh maaz saeng-kuv mienh mv baac aeqv, benx la'bieiv naaic se la'buo daaih zuqc dauh zuqc dauh hitc jienv wuih jienv nzuonx daaih benx mbuo mienh aqv nor. Ninh cingx daaih mangc liuz m'deix nzaangc aeqv, ninh yaac daux mingh wuov jiex m'deix hungh sieqv nyei gen naaic. Mangc m'deix buo muoz-sieqv naaic yaac haaix dauh yaac nor deix daaih fih hnangv fih lomh. M'daaih mv maaih haaix dauh gorngv se ganh nyungc gauh hlo gauh faix fai se gauh aiv aqv, m'daaih fih hnangv fih lomh. Dauh dauh hnangv dauh dauh hnangv, hienh fangx daaih dauh dauh hnangv dauh dauh hnangv. Ninh mangc nzengc ninh mv gamh mingh homv, mv hiuv duqv haaix dauh se sieqv m'faam ni. Dangh homv dorngc naaic, i buo muoz-sieqv naaic se mingh homv dorngc ninh dorc mbuo sieqv meix fai sieqv naaic nor nyei aqv. Norm deic-bung naaic se daaih yietc liuz yietc seix waaic ziangh aqv loh. Mv maaih njoux loh. Buoqv hungh sieqv, hungh maac, hungh diex, nyungc horngh gaengh gueiv naaic, ngongh maaz naaic se benx la'bieiv naaic daaih yietc liuz nduoh doic daaih yiem naaic aqv. Mv haih maaih haaix dauh gorngv mingh njoux duqv, haih wuih duqv benx mienh aqv. Gorngv taux homv dorngc nyei daaih hnangv naaic aqv. Ninh hnamv nzengc se mv gamh mingh homv oc. Ninh cingx daaih zueiz jienv ndau ga'hlen naaic, souv jienv naaic ga'hlen hnangv hnamv, zueiz jienv hnangv hnamv. Hnamv gau lauh nyei hnamv mv cuotv. Beiv duqv fungc oix hnangv haaix nor deix zoux nor haiz nzauh nyei. Dangh njoux mv duqv nor deic-bung, njoux mv duqv hungh sieqv, njoux mv duqv ninh nyei gorx mbuo nor haiz korv-lienh haic. Hnangv nor deix zoux nor, hnamv gau haiz maaih norm mueiz ngaen ngaen nyei daaih ndau ninh nyei normh jou ga'hlen naaic fiau. Ninh guinh mingh mangc, o, naaic duqv norm mueiz daaih guih guih guinh naaic ndaix jienv naaic fiau ninh ni nor. Yaac haiz norm mueiz naaic gorngv waac cuotv daaih, Gorx aac, yie naaiv se dongh wuov huaav gemh wuov gorx nyei i dauh gorx hlo gorngv oix zorqv yie mbuo nyei mueiz-dorngh nyanc. Mv baac aeqv, gorx Saan meih donv duqv la'buo i muoz hlo, siex duqv yie mbuo nyei mueiz-pengx, mueiz-dorngh, mueiz-dorn, siex duqv yie mbuo nyei maengc cuotv daaih. Yie mbuo laengz zingh haic nyei. Ih hnoi naaiv yie hiuv duqv gorx meih maaih kuonx naanh, yie mbuo daaih naaiv buangh gorx, njoux gorx, tengx gorx, laengz zieqc gorx nyei en zingh oc nor. Gorx Saan gorngv, Nyungc se laengz zingh camv haic nyei. Beiv duqv mbuo tengx duqv yie mv duqv. Ih zanc naaiv se taux da'faam mv kang, buatc i buo muoz sieqv naaiv, oix zuqc lorz taux buatc sieqv m'faam wuov dauh wuov homv liuz ninh nyei nza'baengx. Ninh nangh daaih cingx daaih njoux duqv nor deic-bung. Naaic se i buo muoz sieqv fih hnangv haic, yie yaac mv hiuv duqv haaix dauh sieqv m'faam nor. Norm mueiz cingx daaih gorngv, O, mv benx haaix nyungc gorx aac. M'daaih buo muoz sieqv naaic la'buo Ndaangc wuov naaic ndo wuov, la'buo mv gaengh njormh, la'buo aav lamh deix njormh hitv naaic. Hieh zing ziqc zingx aav lamh deix orm la'buo hitv naaic aqv. Norm ziangh hoc naaic se sieqv hlo wuov dauh wuov, ninh ziqc zingx hopv diuv oc. Maaih sieqv m'naaic wuov dauh wuov se ninh ziqc zingx nyanc gamh ziex, hopv gamh ziex wuom. Maaih sieqv m'faam naaic dauh ninh se ziqc zingx yiem naaic nyanc mueiz-dorngh. Doix jienv norm ziangh hoc naaic se hieh zing youc orm zuqc la'buo. Ninh hitv naaic se hiuv duqv nyei lorqc. Gorx meih mv hiuv hnangv, yie mbuo nor se yie mbuo hiuv nyei. Yie mbuo mingh fiau la'buo nyei homv, la'buo nyei nza'baengx. Haaix dauh hopv diuv se sieqv hlo. Haaix dauh nyanc gamh ziex nor naaic se m'daaih sieqv da'naaiv wuov dauh wuov. Maaih sieqv m'faam dauh naaic ninh nyanc mueiz-dorngh. Yie mbuo m'daaih hiuv nyei lorqc, yie mbuo homv haiz ninh nyei nza'baengx zueiz mueiz-dorngh nor, m'dauh naaic m'daaih sieqv faam aqv, yie mbuo haih mbuox meih duqv nyei aqv nor. Gorngv baac aeqv, m'deix mueiz naaic la'buo cingx daaih mingh fiau ngaengc ngaengc nyei fiau m'deix i buo muoz sieqv nyei nza'baengx. Homv m'deix i buo muoz sieqv nyei nza'baengx. Homv yietc dangh mv lauh camv maiv ov, deix mueiz cingx daaih gorngv cuotv daaih, Gorx aac, naaiv buo muoz mbaih jienv naaiv. Gorx meih doix jienv mbu'ndongx dauh naaiv homv daaih zeiz aqv. Naaiv sieqv m'faam se dongh mbu'ndongx dauh naaiv oc. Gorx meih gunv doix jienv m'dauh homv daaih njoux duqv ninh cuotv aqv nor. Gorngv baac m'dauh dorn naaic gorngv, Ov, nyungc se laengz zingh mv bang mueiz camv haic nyei nor. Bang mueiz gorngv, Mv benx haaix nyungc oc, yie mbuo tengx gorx meih taux naaiv duqv nyei aqv. Hnangv naaic se yie mbuo mingh aqv nor. Gorngv baac bang mueiz ninh mbuo yaac ngaengc ngaengc nyei ndaix jienv cuotv mingh nzengc mingh. Dauh dorn naaiv Saan naaic se ninh yaac daaih hei heng mingh taux naaic da'faam mbu'ndongx wuov zung coux wuov, zueiz jienv naaic ngormv jienv naaic coux hlen. Ninh cingx daaih dorh ninh nyei nza'baengx mingh homv dauh hungh sieqv nyei nza'baengx. Ov, saaux homv taux hnangv maaih nziex gorngv liemh zeih dauh sieqv naaic nyei buoz-zaux mau mau wuov daaih, ninh nungx m'zing nqoi daaih se hmien gunv zoux gunv siqv jienv daaih maah. Zoux gau dauh sieqv naaic ninh cingx daaih, sieqv m'faam naaic ninh cingx daaih zueiz jiez sin daaih, Ov, laengz zingh gorx meih ov. Gorx meih taux naaiv njoux duqv yie cuotv daaih gengh se laengz zingh camv haic nyei nor. Dauh dorn gorngv, Mv benx haaix nyungc, njoux duqv muoc mbuo cuotv daaih se longx haic aqv nor. Gorngv baac aeqv, se ga'hlen deix i muoz sieqv mueiz jauv sieqv naaic naaic se m'daaih aengx gaanv jienv doic, yaac m'daaih aengx lomh nzoih nungx jienv m'zing nqoi jienv daaih, zueiz jiez sin daaih. Ov, gorngv waac cuotv daaih gengh se haiz longx haic, laengz zingh camv haic aqv nor. Mangc ndau ga'hlen naaic, m'deix hungh sieqv nyei nouh gauh se m'daaih zuqc dauh zuqc dauh benx la'bieiv nzengc wuov deix wuov, benx la'bieiv mienh nzengc mv baac aeqv naaic, liemh zeih se m'daaih zuqc dauh zuqc dauh wuih jienv nzuonx daaih benx mbuo mienh nzengc daaih maah. Ziex dauh ziex dauh wuih jienv benx mbuo mienh cuotv nzengc. Daaih naaic m'deix hungh sieqv nyei nouh gauh naaic daaih cuotv naaic daaih goux jienv m'deix hungh sieqv. Ndorm-buoqv hungh diex naaic daaih zuqc dauh zuqc dauh wuih jienv nzuonx benx mienh nzengc daaih. Hungh maac yaac daaih dongh wuov buoqv hungh baeng hungh jien domh jien dauh dauh yaac m'daaih wuih benx nzuonx mienh nzengc daaih. Dongh wuov dauh wuov nyei jouh ong-aiv wuov, m'dauh domh jien naaic se zunv daaih liemh zeih ziangh zuqc wuov aengx wuih benx nzuonx mienh nzengc daaih. Ov, deix hungh sieqv naaic mbuo gorngv se laengz zingh dauh domh jien haic nyei. Naaic hieh zing la'buo orm nzengc ziangh norm deic-bung, orm nzengc naaic hungh diex, orm nzengc hungh baeng, mv baac aav liouh dauh domh jien naaic cuotv daaih njoux la'buo mv baac aav se yaac aengx orm jienv ninh zoux ninh benx naaic ndau wuov jouh ong-aiv mv haih gorngv waac. Mv baac aav daaih mangc dauh domh jien naaic heuc jiem haic nyei, heuc jangv heuc ndaauv haic cingx daaih njoux duqv la'buo cuotv daaih nor. Dauh domh jien naaic gorngv, O, mv benx haaix nyungc nyei. Njoux duqv la'buo nyei hungh diex hungh sieqv, njoux duqv naaic deic-bung, daaih gengh se longx haic aqv. Ninh se zoux jien naaic ninh daaih mv korv-fiqv ninh nyei maengc nor. Liemh zeih nor hoc aeqv, se mv dauh dorn la'saan mv dauh naaiv ninh cingx daaih gorngv, O, naaic, naaic gaax dauh siex m'faam, ninh tov zuiz aqv. Ninh se weic laaix njoux mienh, ninh cingx daaih hopv dauh siex faam nyei nza'baengx hnangv nor. Dauh siex faam gorngv, Mv benx haaix nyungc oc. Gorx meih njoux duqv yie mbuo cuotv daaih, yie se yaac mv guaix gorx. Zingx maaih laengz en zingh camv haic hnangv nor. Dauh dorn la'saan gorngv, Wuov naaiv yie njoux duqv muoc mbuo cuotv daaih, maaih mv nyei i dauh gorx ni, aengx haih wuic nzuonx benx mbuo mienh mv haih nor. Dauh siex faam ninh gorngv, O, gorx meih mv dungx nzauh hei oc. Gorx meih njoux duqv yie cuotv daaih naaiv se gorx meih gunv mangc maah. Naaiv hitv naaiv se gorx nyei i dauh gorx mv baac aeqv, m'daaih dungx wuov hnangv. Ndau wuov buoqv hungh baeng nyungc horngh zuqc dauh zuqc dauh naaic, haaix dauh benx la'bih mienh, buoqv maaz benx la'bih maaz wuov, la'buo m'daaih zuqc dauh zuqc dauh m'daaih wuic nzuonx nzengc daaih. Gorx meih gunv cuotv mingh mangc nor. Ninh cingx daaih cuotv wuov ndau mingh, tiux mingh mangc ninh nyei i dauh gorx hlo, O, gengh se liemh zeih daaih wuic nzuonx benx mbuo mienh nzengc daaih ni. Wuov buoqv maaz wuov zingh tiux la'haaix zingh ndau nyanc miev fai se wuov buoqv domh jien gih jienv maaz jiex ndau benx la'bih maaz, benx la'bih mienh, ih kaaix wuic nzuonx benx mbuo mienh nzengc daaih, wuic nzuonx benx maaz nzengc daaih. Norm ziangh hoc se hungh diex cuotv daaih, zueiz jienv hungh dinc yiem naaic gunv deic-bung. Ninh cingx daaih heuc naaic m'deix buo muoz hungh dorn bieqc mingh gorngv waac. Da'yietv se ninh gorngv naaic dauh dorn la'saan njoux duqv ninh nyei siex m'faam cuotv daaih. Ninh bun dauh dorn la'saan naaic longc ninh nyei siex m'faam. Jiex liuz hoz daaih se tengx ninh yietc ninh zoux hungh diex, gunv njiec nor deic-bung. Maaih wuov deix i muoz hlo wuov, ong gauh jauv ong naaic wuov, zuqc m'daaih maaih hnyouv mingh njoux ninh nyei hungh sieqv nyei. Hnangv naaic se ninh yaac m'daaih aengx bun longc jienv ninh nyei sieqv m'meix sieqv m'naaic wuov dauh wuov. Ong gauh se longc sieqv m'meix, ong naaic se longc sieqv m'naaic. La'buo yiem naaic se dauh hungh diex yaac m'daaih mbetc diuv daaih gan naaic i buo muoz sieqv i buo muoz dorn hopv diuv orn jaa weic mienh benx seix zoux duqv ndongc haaix nyei nauc nyinc dangh. Yiem naaic daaih se la'buo yaac m'daaih dorn gauh dauh, jauv dorn naaic dauh wuov, la'buo yaac tov naaic hungh diex bun la'buo dorh jienv la'buo nyei auv nzuonx la'buo nyei deic-bung, nzuonx daaih buangh la'buo nyei hungh diex, mbuox jienv la'buo nyei hungh diex wuov, la'buo dorh jienv hungh auv nzuonx, hungh mbuangz nzuonx nor. Nzuonx mingh nor se la'buo m'daaih yiem la'buo nyei deic-bung wuov lorqc dauh sieqv m'meix jauv sieqv naaic naaic se mingh zoux mbuangz aqv. Maaih sieqv m'faam dauh naaic se m'daaih yiem biauv, longc jienv dauh dorn la'saan yiem naaic nor deic-bung, ninh mbuo mv lauh camv aqv. Se hungh diex yaac mv yiem. Hungh diex daic mingh se dauh dorn la'saan ninh yaac duqv faaux mingh zoux jienv hungh diex, zueiz jienv naaic hungh dinc, gunv jienv nor deic-bung naaic se yaac daaih maaih njien-youh baengh orn nyei nor. Diuh gouv naaiv se gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mbuo mienh muoz zatv deix mbu'ndoqv nor bun jienv yie mbuo. Laengz zingh za'gengh camv nyei oc, mbuo mienh muoz lomh nzoih. Dauh dauh yiem longx baengh orn.